Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 9, mơ̆ng glông 51 truh pơ 62. Jing lơ̆m či kloh kơnol kơ hrơi yom đĭ Yêsu Khua, Ñu đĭ nao pơ Yêrusalem. Ñu pơsĭt đĭ nao pơ Yêrusalem. Hăng Ñu pơđar ƀing pô pơthâo brơi nao hlâo ƀơi anăp Ñu. Laih nao, gơñu mŭt amăng ha boh plơi ƀing Samari, kiăng kơ pơprăp kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua, samơ̆ gơñu ƀu čơkă Yêsu Khua ôh, yua kơ Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem. Ƀuh anŭn, Yakôbê hăng Yôhan, dua čô juăt tui laĭ: Ơ Khua, Ih kiăng mơ̆ gơmơi pơđar apui mơ̆ng rơngit trŭn čuh gơñu? Samơ̆ Yêsu Khua ngă glaĭ hiăp kơ gơñu, hăng gơñu nao pơ plơi pơkŏn. Kơplah gơñu rơbat kơtuai jơlan, sa čô laĭ kơ Yêsu Khua: Pơpă Ih nao, kâo amra tui Ih. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Mơja hmâo amăng, čim brim ƀơi rơngit hmâo hruh, samơ̆ Ană Mơnuih ƀu hmâo ôh anih đaŏ kơ. Yêsu Khua laĭ dơ̆ng kơ pô pơkŏn: Tui Kâo bĕ. Pô anŭn laĭ: Brơi bĕ kơ kâo nao dơr ama kâo hlâo bĕ. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Lui bĕ ƀing djai dơr ƀing djai gơñu. Samơ̆ ih nao pơhmư̆ brơi bĕ dêh čar pơtao Adai. Pô pơkŏn laĭ mơ̆n: Ơ Khua, kâo amra tui Ih, samơ̆ rơkâo Ih brơi kơ kâo glaĭ lui sang anŏ kâo hlâo. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ: Pô apăn tơngan ƀơi kơnong čuar hăng lăng rah gah rŏng, ñu ƀu gôp ôh hăng dêh čar pơtao Adai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua Adai tal 13 thŭn C. Tơlơi mơak klă anŭn brơi kơ ta thâo khă, thâo krăn tơlơi Yêsu Khua đĭ nao pơ Yêrusalem. Lơ̆m amăng hră ơi Luka laĭ đĭ nao pơ Yêrusalem, či laĭ nao djai laih anŭn. Yêsu Khua nao pơ, tơdah Ñu nao pơ Yêrusalem, ƀing khua mua amra mă Ñu hăng pơdjai Ñu, pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn lơ̆m nao pơ Yêrusalem, Ñu găn lu boh plơi, boh plơi ƀing Samari. Ƀing Samari hăng ƀing Israel ƀu mŭt sa hrŏm ôh. Yua anŭn yơh ƀuh Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem či laĭ anŭn pơkơdŏng prŏng anŭn ƀing Israel kơ anŭn. Anŭn yơh ƀing Samari ƀu brơi Yêsu Khua dŏ ƀơi sang, ƀơi plơi pla ñu ôh, ƀơi anih ñu ôh. Ñu ƀu kiaŏ đuaĭ. Anŭn yơh dua čô amăng khul ƀing pô tui Yêsu Khua hil. Ñu kar hăng anŭn yơh anŭn, ƀing dêyŏng. Yakôbê hăng Yôhan. Laih anŭn tơña Yêsu Khua brơi kơ gơñu mă apui mơ̆ng rơngit dih čuh hĭ sang hơngah kơ Yêsu Khua anŭn. Anŭn tui anŭn yơh, lơ̆m tui Yêsu Khua, anŭn hmâo lu tơlơi anŭn tơnap, tơnap yua kơ arăng hil. Mơ̆ng dŭm mơta tơlơi tơnap anŭn, anŭn tơlơi, mơ̆ng tơlơi Yêsu Khua laĭ, mơja hmâo mơ̆n, čim brĭm ƀơi rơngit hmâo hruh, samơ̆ Ană Mơnuih ƀu hmâo ôh anih dal tŏ. Anŭn sa, dua dơ̆ng tui Yêsu Khua anŭn kah hăng anŭn ƀu dưi glaĭ pơ sang ta pô ôh, kiăng kơ lui sang anŭn. Tơlơi yôm hloh jing pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi, anŭn tơlơi gun kah hăng anŭn hmâo sa čô anŭn ñu laĭ kâo glaĭ dơr ama kâo mơi. Anŭn samơ̆ Yêsu Khua laĭ brơi ƀing djai dơr ƀing djai. Bruă hăt, bruă kiăng, bruă ček mĕk, jing pơhmư̆ brơi dêh čar pơtao Adai. Anŭn yơh. Anŭn ñu rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta thâo lui abih, hăng lui ta pô, kiăng kơ tui Yêsu Khua. Kơyua dah Yêsu Khua ñu lui laih abih. Ñu lui tơlơi tơwăt tơlơi hơdip ñu pô. Ñu thâo krăn tơdah nao pơ Yêrusalem, arăng amra mă ñu, pơdjai ñu. Biă dah ñu khŏm nao yơh. Ñu pơsĭt nao. Ƀu hmâo tơlơi hơget dưi pơgăn ñu ôh. Ñu nao, djai tŭ, djai kiăng kơ brơi kơ ƀing ta hơdip. Hăng anŭn bruă anŭn jing sa mơta bruă yôm hiam pơtlaih brơi kơ abih bang mơnuih. Yua anŭn yơh tơdah ta kiăng tui Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua brơi ta thâo lui ta pô mơ̆n, lui djŏp mơta tơlơi anŭn hmâo yua kơ ta. Lui djŏp mơta tơlơi juăt hăng mơnuih mơ̆n, kiăng kơ tui Yêsu Khua. Yua anŭn yơh, bơni Yêsu Khua, yua kơ khăp kơ ƀing ta, ñu lui laih abih, kiăng kơ rai dŏ hrŏm hăng ta. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta thâo lui abih, kiăng kơ mŭt sa hrŏm, dŏ hrŏm, mă bruă hrŏm hăng Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.